Mantap. Iya, Yudi. Selalu Maulana, suko bana, Kalau buliah, manangih tiado malu. Oke, habis iko yo, Bang Zela, Bang Zi, selaku cek. Jangan lupa di-share yo, sanak yo. Ah, iko diduetkan yo, Bro, ini. Oke, siap, Bang Zi. Oh iyo, emang itu permintaan urang. Manangih Tiado Aia Mato lagu favorit wak, katonyo Bang Zi. Oke, Bang Zi. Oke, Hendri. Biasonyo, Bang, karaoke lagu Manangih Tiada Mato ko ado karaoke. Kayaknyo alun lai, dek Bang Zi. Tapi kalau karaoke-nyo Harok Babawa Duko, kayaknyo udah tu. Buliah Cynthia Utami Putri. Apo request Cynthia? Request lagu Sabah Malam Nanti dari Bang Rata Putra. Oke, Fati, Fati. Habis ini ya. Iyo, Bang, Harok Babawa Duko, alah awak-awak, Bang. Oke, thank you, Bang Zi. Sabah Malam Nanti. Sabah Malam Nanti baduo keceknyo jo. Baduo je, Gen, Gen. Cocok. Ah, Gen tu, Gen. Nah, nampak wajah si Iman. Sampiangnyo. Ah, nah, mantap. Baterai habis. Kok dapek, Babawa Duko. Oke, sip. Baa gaya urang, alah salasai Cynthia Utami, barusan tadi salasai. Baa gaya urang. Anak kecil tu lai mantap kalau serius, Roy. Iyo. Anak kecil tu lai mantap suaronyo. Kalau lai serius. Karya tari Bang Maulana, semoga diridoi Allah Subhanahu wa Taala, jaya taruih Bang, semangat Bang Maulana. Salam santun dari Hamdi, warga Lubuk Gambir. Oke, di Hamdi, makasih Hamdi. Makasih yo Bang. Yo, yo Fani. Semangat sanak. Oke sanak, Haikal. Adiak Danda tu Bang. Iyo, adiak Danda, adiak Danda Putra, adiak kanduangnyo jadi. Adiak ketek ko calon penerus Bang Randa. Amin. Iyo. Abang sama adiak kakak sama-sama jago. Suaranya, aduh, mantap. Oke, makasih Desi Rahayu. Selamat bergabung, Pradila. Oke, yang request boleh silakan. Suaranya aduh mantap. Oke, makasih Desi Rahayu. Tadi 40. Ayah, tadi ayah lari di sawah urang, kan? Turun, turun 40, naik jadi 53. Iya, tadi anak, anak, jangan lupa di-share ya. Ayah lari di sawah urang. Arek, eh, arek. Tadi sampai 65. Ayah lari di sawah urang. Ya. Lagu siapa tu? Lagu Egen. Oh, ah ya. Iya kan? Lanjutkan. La elah. Cando biduak di lautan. Boleh, Bu Ayu Dewi. Request Bu Ayu nya apa, Bu? Tarmiji di ma kampuang dah? Kampuang yang penyanyi apo kampuang sia Tarmiji? Oh, nak hobi berarti nyo nanya. Kalau yang penyanyi aslinyo Tarusan Sawah Laweh. Request abang boleh. Boleh, Desi Rahayu. Apa request Desi Rahayu? Assalamualaikum, sanak. Salam sejahtera selalu. Salam kembali, Febriman Jambro.